Janazagi namaz tangbagi niyam. Karigumba kanagumba miyoi amma janazagi namazda thunglaba matamda mahakna yaurokdringegi mamangda takbir khara haikraba oiraba adu oirabadi miyoi adu atoppa namaz singumna lakpaga janazada yausilloidabani tawbadadi imamna mathangi takbir hairakpa ngaigadabani imamna mathangi takbir hairakpaga miyoi adu khud thangatladuna takbir hairaga namaz aduda yausangadabani hairiba takbir adu mahakkidamuktadi ahanba takbir tahrima oiragani adugi matungda imam aduna salam leithokraba matungda miyoi aduna imam adugi salam leithrabagi matungda wadhauriba takbir sing adu hairaba matungda salam leithokani amasung karigumba janaza adu khudakta puduna chakhigani haibagi akiba leiraba adu oirabadi mahaki wadhauriba takbir sing adu hairaba matungda marakta mahakkidamakta karigumba ama fawba sonba asi tangai fadaba oide tawbadabu karigumba matam phangba oiragadi hairiba lemhauriba takbir sing adu hairaba matungda magi dua sing adusu songadabani imamna takbir hairakpa ngaidana takbir hairuba karigumba namaz nanghaudaba miyoi aduna imamna mathangi takbir hairakpa ngaiba tawdana namaz aduda yausallaba adu oirabadi mahakna yausalliba adu oibadi oigani tawbadabu janazagi namazgi takbir khudingma rakat amagi kai muqam oiba haibadi mahussinba oiba maramna mahaki takbir adu masing oina lauroi tawbadadi mahakna hairiba takbir adusu imamna salam leithokraba matungda amuka hanna haigadabani rakat mari takbir haikraba matungda lakpa miyoi adugi hukum karigumba kanagumba miyoi ama janazagi namazda imamna rakat mari maki takbir haikraba matungda yauraklaba amasung hairiba miyoi aduna janazagi namaz aduda yaubasu pamlaba adu oirabadi miyoi adu namazda khudakta imamna salam leithokdringegi mamangda takbir hairaduna namaz aduda yausangadabani adugi matungda imamna salam leithokraba matungda takbir ahum hairaga salam leithokadabani janazagi namazda namaz tangliba miyosing aduna takbir singi marakta kari songani namaz tangliba miyoi adu karigumba mahakna imamna salam leithokraba matungda takbir hairaduna dua zikir sing adu sonba matamda janaza adu puduna chatkragani haibagi akiba leitaba oiraba adu oirabadi mahakna dua sing adusu songadabani tawbadabu karigumba janaza adu puduna chatkragani haibagi akiba leiraba adu oirabadi hairiba fivam aduda supnagi mahaki nanthokiba takbir sing adukhak dua sing adu sondana hairaga salam leithokpa khaknasu oklagani kawkhiba maramdagi imamna ahum suba takbir hairaba matungda salam leithokluba karigumba janazagi namazda imamna kawkhiba maramdagi takbir ahum hairaba matungda salam leithoklaba amasung adugi matungda ningsinglaklaba natragana atopa miyosingna ningsinghalakpa maramdagi mari suba takbir hairaga amuka hanna salam leithoklaba adu oirabadi mahaki hairiba janaza adu oiragani amuka hallaga janazagi namaz sonbagi tangai fadaba leite